Buenos días, mis niños, ¿cómo están? Espero que muy bien. Hoy, lunes 13 de septiembre del 2021, vamos a ver ciencias naturales. El día de hoy vamos a ver clasificación de animales según su alimento. Pero eso lo vamos a hacer después de que cantemos una cancioncita como para coger energía y de darle gracias a Dios. Ustedes saben que todos los días hay que darle gracias a Dios. Empecemos entonces. Vamos a cantar Sol, Solecito. Entonces, 1, 2, 3. Sol, solecito, caléntame un poquito por hoy, por mañana y por toda la semana. Luna, lunera, cascabelera, 5 pollitos y una ternera. Caracol, caracol, a la una sale el sol. Sale Pinocho tocando tambor con una cuchara y un tenedor. Muy bien. Ahora vamos a poner nuestras manitos en disposición para hacer una oración. Entonces empecemos. Señor Jesús, te damos gracias por este nuevo día. Te damos gracias por nuestra vida, la de nuestros papitos y profesores. Ponemos este día en tus manos para que lo acabemos en paz y alegría. Listo, es una oración cortita, pero siempre hay que darle gracias a Dios. Continuando, les voy a mostrar un video. Van a observar, van a prestarle muchísima atención porque es relacionado con lo que vamos a ver hoy. Entonces, por favor, le van a prestar mucha atención. Cuando pueden comer otras cosas. No, Mati, no es que prefieran comer otra cosa, sino que no pueden. Así como el león no puede comer pasto, la cebra no puede comer carne. Sus cuerpos están preparados para alimentarse solo de vegetales. Vamos a buscar animales herbívoros, ¿de acuerdo? Mira, aquí encontré el primero. Claro, como el caballo que tiene el campo. ¡Hey, mira! Estos me gustan mucho, los canguros. Muchos pájaros también son herbívoros. Ya tenemos 3 buenos ejemplos. Bien, busquemos animales carnívoros. ¡Hey, mira! Los dientes del tiburón. Es súper carnívoro. ¿Este es un perro? No, no es un perro. Es un lobo. Y también son carnívoros, como los perros. Y los gatos también están. Pues claro, ¿nunca viste las caricaturas? El gato siempre se quiere comer al ratón o al canario, porque es carnívoro. Parece que también hay pájaros carnívoros. Mira el ratón que atrapó esta lechuza. Sí, es verdad, ya no tiene escapatoria. Ni esta rana tiene escapatoria con esta víbora. Algunas de las fotos de los carnívoros me dieron miedo. Mejor pasemos al grupo que come de todo, los omnívoros. A ese grupo pertenecemos nosotros, que nos alimentamos de carne y vegetales. Yo no como pasto no, pero sí lechuga, frutas y otros vegetales. Pero, ¿hay otros animales que coman de todo como nosotros? Sí, por ejemplo los monos. Pero los monos comen bananas. No comen solamente bananas, también comen otros vegetales y además pueden cazar. Los ratones también son omnívoros, pero yo creía que comían semillas. ¿Qué carne comen las ratas? Comen carne de insectos, por eso son tantos. Si pueden comer de todo no. Hay cosas que no pueden comer, como todos los animales. Como pudimos ver, los animales se clasifican según su alimento, en grupos. Entonces hay 3 grupos. Empecemos entonces a ver los grupos. Aquí tenemos los herbívoros, que están por acá. Los herbívoros. Todos los animales herbívoros son aquellos que se alimentan de comer hierbas o frutos, ¿sí? Como por ejemplo, yo tengo acá los que comen frutos,
se llama frugívoro. Eso lo acabamos de ver en el video, ¿cierto? Que ahí nombraban algunos animales. Tenemos el folívoro, como por ejemplo está la jirafa o está la vaca o el caballo. Ellos se alimentan solamente de hierbas, de pasto, no más. Estos animales herbívoros su sistema digestivo no está apto para comer carne o para comer otras cosas, solamente para comer hierbas. Pasamos entonces a los carnívoros, ¿sí? Ese grupo tiene otros dos grupitos aparte, que son los depredadores y los carroñeros. Vamos a mirar por acá. ¿Qué significa eso? Los depredadores son todos los animales que se alimentan de otros animales, pero que están vivos. Entonces, los carnívoros son animales que se alimentan de carne de otros animales, ¿sí? Entonces, estos depredadores son como por ejemplo el león, que como pueden ver acá en la imagen, está detrás de una presa. O los tigres. Ellos se alimentan de los animales que aún están vivos. Ellos los cazan, corren detrás de ellos para poderlos cazar. Están los carroñeros. Los carroñeros, ellos se alimentan de carne de animales, pero que ya están en descomposición. O sea que el animalito ya murió y se van a buscar esa carne dañada, ya descompuesta. Acá les muestro, acá en la parte de arriba encontramos las hienas y acá abajito están los buitres o los búhos o los gallinazos como nosotros los llamamos acá. ¿Listo? Ellos son, que se alimentan pues de carnes ya descompuestas. Los omnívoros. ¿Pero cuáles son los omnívoros? Los omnívoros son los que se alimentan de varias cosas, como por ejemplo los cerditos. Nosotros también somos animales y nosotros somos omnívoros, nosotros comemos de todo. Entonces, los perros, las gallinas, porque a las gallinas también de pronto les echan lo que sobra de la comida de la casa, eso también se lo echan a las gallinas, ¿sí? Los erizos también son omnívoros, que comen entonces carnes, comen vegetales y comen de todo, al igual que nosotros. ¿Listo? Entonces recordemos, hagamos un recorderis pequeño. Animales herbívoros entonces son los que comen hierbas o vegetales. Entre los herbívoros encontramos entonces los frugívoros o los folívoros. ¿Listo? Frugívoros quiere decir que comen frutas. Los folívoros que comen hierbas o hojas. Están los carnívoros. Entonces los carnívoros son todos aquellos que comen carne, pero entre ellos están los depredadores, que son los que van detrás de la presa, que la carnecita está viva, la presa está viva. Los carroñeros, que ya comen, pero ya lo que ya está muerto y descompuesto. Y los omnívoros, que comen comidita de toda la comida, ¿cierto? Como nosotros los seres humanos o como los cerditos. Espero que haya quedado claro. Ahora, como tarea, ¿qué vamos a hacer? En una hojita como esta, pero pues en blanco, ¿cierto? Vamos a dibujar, entonces de pronto una granja y una selva. Y vamos a dibujar animalitos de los que vimos en el video o de los que yo les mostré. Y les vamos a colocar, los vamos a clasificar y les vamos a colocar si es herbívoro, carnívoro, si es omnívoro, ¿sí? Toda la clasificación. Es todo por hoy, que estén muy bien. Nos vemos mañana. Chao.